A hmasabik ah atu bantukin amah thangṭhat khawh dingin caan ṭha caan sunglawi a kan pe lam kan hruaitu kan biak Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan pumh hruainak tu dingah Baibal ca ka rel ta hmasa lai mah dih hnu ah thlacamnak in kan peh ṭhan lai. Baibal ca thiang kaa thimmi cu Johan a ngan pali relnak 13 in 14 le 24 caang 20 le caang li zawn kha a si lai i Jesuh nih cun hi ti a dingmi paoh cu an thi ti lai lo, an thi ṭhan lai. Sihmanhsehlaw keimah nih ka pekmi ti a dingmi paoh cu keimah nih ka pekmi ti ti paoh cu zeitik hmanh ah an ti a hal ṭhan ti lai lo. Ka pekmi ti cu a chungah zungzal nunnak petu cerhti put bantuk cerhti put ah a cang lai tiah a ti. 24 cang 20 le cang linak ah Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in biak awk a si tiah a ti. Bawipa sinah thla kan cam lai. Fapa ngeihchun hmanh zuah hin loin misual zungzal nunnak kan hmuhnak ding ca le kan sualnak ngaihthiamnak tlanh awk caah a kan pe siangtu kan biakmi kan Pathian masibi kan amin kan thangṭhat sunpar thangṭhat lianngannak upatnak vialte na ta sungzal ko seh. Bawipa, atu lio caan ah hin Bawipa, kannih na fale hna zong vawleicung harnak phunzakip chungin na kan khamh na kan luatter i ka pa nangmah thangṭhatnak ding caan ṭha biakinn thiang ah na kan na hon kan ṭhithruai cang caah na sinah lunglawmhnak kan chim. Ka pa kan in thangṭhat tikah hin nangmah nih na kan ti bantukin nangmah cu thlarau na si caah kan in biak tikah hin thlarau le biatak in kan in biak khawhnak ding caah Thiang Thlarau thianghlim nangmah nih kan bawm law nangmah nih lam kan hruai ko. Caan a ngeimi vialte hna Bawipa nangmah nih Thiang Thlarau in thomh hna law Bawipa na bianung na biathiang kan theih laimi a chimphuangtu na salpa a hmur a ka le a thinlung zong hi Bawipa nangmah nih Thiang Thlarau in thuam law a ngaitu hna le Bawipa a theitu hna kannih vialte kan caah Bawipa zungzal a nungmi cerhtiput nangmah ti a dingmi bantuk kan si khawhnak ding hnga caah Thiang Thlarau ṭhawnnak kan pe hram ko tiah zaangfah hal in thla kan cam. Cu lawng si lo ka Pathian Bawipa, Salm caṭial thiamtu pa nih cun a thuk bikmi muihnak horkuang chung kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo, zeicahtiah nangmah na ka umpi. Na ṭhiangṭhunh le na tanbo nih ka hna an ka ngamter ti a ti bantukin atu lio caan ah vawleicung hmunkip zakip le Bawipa kan nih kan miphun le kan Khrihfabu chung le kan chuah kan semnak kan ram ah Bawipa muihnak horkuang chungah a kal cuahmahmi kan si. Sihmanhsehlaw ka Pathian Bawipa nangmah nih na kan umpi ti kan theih caah kan hna a ngam. Hi zawtnak, fahnak, thihnak, lohnak le Bawipa tukthahnak vialte chung zongin Bawipa Thiang Thlarau in kan miphun le Bawipa na Khrihfami kan khamh law kan luatter law lam kan hruai ṭhan rih ko tiah hi bia vialte a tlinnak ding caah kan tit cu kan caan a hramthok a lai a dong tiang na kut thiang ah chanh bu in khamhtu Bawi Khrih min na sung nuam ten thla kan cam kan Pa Pathian. Thangṭhatnak la thiang sa ding in a dir khomi kan rak dir hna le i miluat kan si timi in Pathian kan rak ṭhat hna lai. Sual thong chung i ka um lio caan ah Jesuh aw ka thei. Tlanchia van ai ram i an liam ben lai ka siang lo. Jesuh kei bang misual bik mani a ka dawt ngai. Phuhrunnak um lo a mai ka dir in a min ka thangṭhat lai. Ka thang ka thangṭhat lai. Sual cici la chan thong in ka ram ceunak in a khat. Ralkap bu mai ah teinak a la put. Jesuh Khrih kan hmu. Oh, kan aw dihlak he kan kut van thlir in teinak hla kan sa. Keimah tein hi ral hi tei ko ka si lo ka hngal. Muihnak chungin ka luatnak ding ca chanchuahtu ka herh. Van Bawi Fapa keimah ai ah vailamtah in a thisen thengte a ka tlan i luatnak a ka pek. A sung a sunglawi e. Sual cikcin a cat thawng in ka ram ceunak in a khat. Ralkap bu hmai ah teinak a lak Jesuh Khrih kan hmu. Oh, kan aw dihlak he kan kut va thlir in teinak hla kan sa. Miluat kan si. Sual cikcin a cat thawng in ka ram ceunak in a khat. Ralkap bu hmai ah teinak a lak Jesuh Khrih kan hmu. Oh, kan aw dihlak he kan kut va thlir in teinak hla kan sa. Miluat, miluat kan si. Kan in tiah, kan in tiah, Jesuh nang Bawi bik na si. Kan in tiah, kan in tiah, Jesuh nang Bawi bik na si. Kan thangṭhat, kan thangṭhat, Jesuh kan luatnak na si. Kan thangṭhat, kan thangṭhat, Jesuh kan luatnak na si. Kan in biak, kan in biak, Jesuh nang Bawi bik na si. Kan in biak, kan in biak, Jesuh nang Bawi bik na si. Kan thangṭhat, kan thangṭhat, Jesuh kan luatnak na si. Kan thangṭhat, kan thangṭhat, Jesuh kan luatnak na si. Hi vawlei cu a ka bawm zungzaltu, lamhruaitu le huhphenhtu, teinak thazaang petu, amah kaltak ding in micheu nih rak ka tlerh hna hmanhseh. Bawipa na dawtnak sung cu kan zaamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cu na kan ṭhen khawh lai? tler hna hmanhseh, Bawipa na dawtnak sung cu kan zaangtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Ruah duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamhtu maw, lianhngannak sunparnak a tak in, misual mi keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak, a nunnak tiang pek in tlanhtu maw, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Holy Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai. Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Ka ruahher duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in, misual mi keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak, a nunnak tiang pek in tlentu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Bawipa dawtmi u le nau hna, Bawipa sinah rak kir cang. Na sualnak zeitluk tam hmanhseh, a dawtnak vel a ngan deuh. Tongmi ngei lo Bawipa dawtnak, na ca zungzal in a luang. Nunnak tinung cu atu rak ting cang, khamtu Bawi nih an hngak ko. Misual nang le kei aiawh in vailam ah thihnak a tuar. Kan sualnak leiba a cham dih, nang le kei mi luat kan si. Kanmah tuahsernak aa tel lo, dawtu Pa dawtnak a si. Aw a sunglawi e, a sunglawi hringhran, Bawipa dawtnak khuaruahhar. Dawtnak, thawngthiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak, na dawtnak vel in na khamhtu Bawi Jesuh hi. Dawtnak, thawngthiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak, vialte ngaithiamtu dawtnak. Misual kan lei ah a ṭang i a min ah dawtnak Pathian. Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Dawtnak, dong thiam lo Bawipa dawtnak. Bawipa nih kan zapi ca thlua kan chuahpiak ko seh. Nunnak damnak kan pe i lam a kan hruai zungzaltu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat in um ko seh. Nihin thawhṭhan ni thiang sunglawi tein kan phanh bantukin kan thinlung kan nunnak a thar in sersiam hna usih law Pathian biakinn kan ran tikah Pathian he bia aa ruahmi le Pathian sinin thazaang thar a hmumi si cio hna usih tiah sawm ka van in duh hna. Nihin ni thawngthanhnak chungah kan van luh colh lai. A hmasa bik ah khual lei in a kan puppimi Texas Amarillo lei zong an si ah, kaa dang hmun dang zong an si ah, nan min chim dingah kan in theih cio hna lo caah a tam deuh cu kan in theih hna lo caah nan i pup khawh ding nan aa pum khomi vialte kanmah le umnak hmun cio tein a dir ding in ka van in sawm hna. Khualei a rami vialte, kan hawile vialte, E khika khan an si kan i lawm. Atu bantukin Indiana Khrihfabu tampi um ko hmanh sehlaw kanmah ICBC Khrihfabu ah nan kan puppi tikah hin kan i lawm tuk. Hika hmun ah tluang te nan phanh bantukin nan kir lei zongah lamtluang tein nan umnak cio ah phanh khawh i zuam hram ko u ti kha Khrihfabu nih thla kan in campiak hna. I a luancia zarh chungah khan zarh pani zongah thawngthat a si cang nain kan van nolh ṭhan. Kan Khrihfabu chungin chungtel a simi Pu Nawl Peng Uk i a chuahpi a far Pi Sui Zing nih Hakha khua ah damlonak in a kan liam tak tiah thawng theih a si i cu zong cu Khrihfabu min tein kan hnulei zarh ah khan an inn ah thlacampinak ngeih a si cang. Ngaihchiat an tuar lio si caah Khrihfabu nih siseh, pumpak cio zong in siseh, nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna i thla kan in campiak hna. Pathian nih thazaang thar in pe ko hna seh. Cun lunglawmhnak lei ah kan van kal ṭhan lai i nizan ah kan Khrihfabu chungin nungak tlangval a simi hna Khamh Cung Lian le Tinthiam Zi chungkhar thar an ser i Pathian hmai le mipi hmai ah lunglawm tein a thiangmi lehthah ṭhitumnak an tuah an cungah kan i lawm. Hmailei nan khuasaknak ah chungkhar thar nan sernak ah Pathian nih in umpi hna seh law thluachuah thar in pe ko hna seh. Kan dihlak tein kan i lawm tinak ah kan kuzapei biakpi hna ka lawmhpi hna usih. Kan i lawm. Pathian nih chungkhar thar ah thluachuah in pe ko hna seh. Cun nihin i kan hmuhmi pangpar he aa dawh ngaingai. I hihi Pi Ṭial Thluai nih an pa Pu Henry Phuntling Khenglawt he an i ṭhitumnak kum 20 le kum ruk tlinnak lunglawmhnak caah Pathian sinah an pekmi a si. Atu bantukin kum 20 le kum ruk tiang Pathian nih lam a hruai hna i hmailei an nunnak zongah hi an i ṭhitumnak hi Pathian nih thluachuah hna seh law chantlung tein thluachuah thar he lam hruai zungzal ko hna seh. Nan cungah Pathian nih a mithmai tlanter ko seh. Nan cungah kan i lawm tuk. Kan dihlak tein kan i lawm tinak ah kan kut zapei biak piak ṭhan hna usih. Kan i lawm. Zarh fatin te kan ngeihmi upa Baibal cawnnak zong ningani zan ah ngaih a si tawn bantukin nihin ah hin kan caan a von i thleng cang i suimilam pasarih ah kan thawk tawnmi kha paruk peng ah thawk a si cang lai. Khrihfabu cawlcanghnak vialte zong caan aa thlen sinin kan hnulei zarh ah kan innchar pastor nih a thanh cang bantukin suimilam paruk peng ah cawlcanghnak ngeihmi tete kha caan thawk a si cang lai ti zong kha kan theih ciami chungin von nolh ta kan duhmi a si. Sunday school class zong online in ngeih a si bantukin kan nu le kan pale hna nih kan umnak hmun cio tein kan fale caah an cawh ca an cawnnak ah siseh Pathian bia an theihnak ah siseh thazaang pe cio hna usih law kanmah pumpak hrimhrim le si kho chungin kan fale an cawnmi cungah an thiam khawh nakhnga bawm cio hna usih ti zong kha sawm kan in duh hna. Bulletin zongah von a ṭial cang ko nain hmaizarh hi Mission Sunday a si lai i Mission Committee nih caan an kan hmanpiak lai. Cun innleng ah khin cabawm chiah a si i cu cabawm te zong cu hika hmun i kan lawi pa ah kan ṭin pa ah pupchuah pa ah i lak cio zuam hna usih law hmaizarh ah Mission Sunday caah Pathian rianṭuannak caah cu cabawm te he cun a biakinn ah phanh cio i zuam ṭhan hna usih tiah kan in sawm kan in sawm hna. I hmaizarh mission committee caan hman si lai bantukin atu bantuk an i timhtuahnak ah Pathian nih thluachuah hna seh law thazaang thar lawmhnak thar he caan ngeitu vialte hna zong thazaang thar in kan hruai nakhnga thlacamnak in bawm cio hna usih ti kha sawm kan in duh hna. Cun atu lio cu kan theih bantukin kan pawngkam ah hrirai zawtnak a thiang pah cang tiah kan ruah nain a thiang a thiang ngaingai rih lo caah pumpak cio nih ralrin tein chuahluh le umkal i zuam rih ko hna usih. A bikin mi cheukhat cu keimah bantuk kan si ahcun daithlan kan hman ṭheo caah kan chuah kan luh tik zongah mask te kha philh lo tein i tuah rih cio ko hna usih. Zeicahtiah hi zawtnak hi a dai kan ti ko nain hopaoh nih kan ṭihmi si caah keimah pumpak thawngin midang caah lungretheihtu le midang zohchia si sual nakhnga lo kha ralrin tein um khawh cio zuam rih ko hna usih tiah kan in sawm hna. Kan fale zong siang an kainak cio ah an cacawnnak cio ah Pathian nih thluachuah pe hna sehlaw cuti te cun nu le pa cio zong nih fale caah thlacam dai lo tein Pathian sinah thluachuah halpiak cio zungzal hna usih ti kha sawm kan in duhmi hna a si. Nihin ni kan thawngthat awk cu cu vial cu a si i kan chim palhmi le kan chim hrelhmi le kan that hrelhmi a um a si si ahcun caan ngeitu zong in caan ngeitu te sin zong in thanh khawh ṭhan kan i zuam te hna lai. Pathian nih kan dihlak cungah a thar in thlua kan chuah ko seh. Tampi ka lawm. Sicun thangṭhatnak hla sa dingin kan zapi kan rak dir hna lai. Thank. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak hung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak hung cang ko seh. Pawcawmnak khim i nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Si le cathiang kan rak rel lai. Korin a ngan pariat a hme 12. Pek duhnak lungthin nan ngeih ahcun nan ngeih lomi thil zoh in si loin nan ngeihmi thil zoh in Pathian nih nan laksawng cu an cohlanpiak hna lai. Kan zapi thlacam hna usih. Vel le dawtnak he nitin misual a kan zohkhenhtu Pathian hmasa bik ah na min thiang thangṭha si ko seh. Bawipa, nangmah nih misual kan si bu in na kan zohkhenh i kan rianṭuannak le kan umkalnak ah vawleicung zawtfah phunzakip le harsatnak vialte chungin Bawipa na kan khamh i tuchun caan zongah Bawipa biakinn thiang chungah Bawipa na fale na kan hruai i Bawipa tuchun caan zongah hin Bawipa chaw tlawmpal te na kan pek mi chung kan hmuhmi cu Bawipa kan rak put cang. Bawipa nangmah tu nih kan cohlan piak law petu cheuhra cheukhat siseh, Bawipa thawhlawm lei in siseh, Bawipa a petu dihlak caah nang nih thluachuahnak a let in pe hna law petu dangdang vialte hna zong Bawipa na thluachuahnak hrawmh ko hna. Kan nunnak dihlak na kut thiang chan in Jesuh Khrih min pakhat bochan thla kan cam kan Pathian. Amen. Himnak hmu duh ah cungnung bik a fu le a pan mi nih lianngan bik huhphenhnak chungah Aa dormi nih cun Bawipa nangmah cu chanchuah tu le hupphengtu nangmah lawng kan in bochan. Na pawngah mi thongkhat an thi ko lai. Na velchum zongah thonghra an thi ko lai. Sihmanhsehlaw nannih cu zeihmanh nih aan tawng lai lo, tiin Bawipa nih a fale bia a kan kam. Zan i a chuakmi ṭihnung zong kha na ṭih hna lai lo. Chun ah ruah. bia a kan kam. Zumtu kan caah an hnu bal lo e. Na pawng ah mi thong khat an thi ko lai. Na velchum zongah thong hra an thi ko lai. Sihmanhsehlaw nannih cu zeihmanh nih aan tong lai lo, tiin Bawipa nih a fale bia a kan kam. Hawi dawt nupa u le nau, Pathian nih a ka dawmi cu ka khamh hna lai i ka huhphenh hna lai a ti. An ka auh tikah ka leh hna lai i harnak chungin ka chuah hna lai a kan ti. Na pawngah mi thong khat an thi ko lai. Na velchum zongah thong hra an thi ko lai. Sihmanhsehlaw nannih cu zeihmanh nih aan tawng lai lo, tiin Bawipa nih a fale bia a kan kam. Hmu lomi thil ṭihnung vialte le thihnak zawtnak chungin him tein a kan huhphenh ko lai. A thla in aan um lai i him tein na um lai i zumhawk tlak sinak ni a kan huhphenh ko lai. Na pawngah mi thong khat an thi ko lai. Na velchum zongah thong hra an thi ko lai. Sihmanhsehlaw nannih cu zeihmanh nih aan tawng lai lo, tiin Bawipa nih a fale bia a kan kam. Ka zapi te Bawipa nih thluachuahnak an kan pek ko seh. Hladawh kan sakpiaktu cungah lawmhnak tampi kan ngei. Nauthar ca i thlacam hlan ah tuan deuh i thawng a thanhtu nih thawngthanhmi biachap ding a um i vun ka bet piak law ti caah ka vun bet ta lai. Atu nikhua zong hong ṭha deuh cang, thawngpang zong hong ṭhat deuh cang caah biakinn kan rat tikah innka pakhat lawng kan hman tawnmi kha atu thawkin innka pathum in on a si cang lai. Door 1, door 2, door 3 tin mah le serm ning tein luhchuah khawh a si cang lai timi te kha vun in bet ta kan duh. Cun a pahnihnak ah Caan aa thlen ruang i Khrihfabu chung i cawlcanghnak pawl kha pasarih in paruk ah ti si loin paruk in pasarih ah ti tu kha a vung si lai i khuasik caan a si i tuan deuh ah khua a muih caah paruk in meeting kan tuah kan i pumh tawnmi le caan kan hman tawnmi kha Atu cu ni a hung sau deuh cang i caan a thleng cang i pasarih tu ah a si lai timi te tu kha a hnu hmai te kha vun in remh ta kan duh. Cun pathumnak ah nizan i aa ṭhi-ummi hna kan mino hna kha an min cu Khamh Cung Awi le Tinthiam Zi an si. An min tete kha nizan zongah voikhat keimah zong nih ka palh sual i tuzing zongah aa palh sual i vun kan ngaithiam u law ti zong kha vun in nawl kan duh ṭhan hna. Atu cu nauthar ca thlacamnak caan a si lai i nihin i Bawipa sin i kan rak chuahpimi hna kan fale hna cu Pu Van Ṭha Hmun le Pi Siang Tin Ṭial fapa Moses Ram Ṭha Hmun le Pu Mang Hu Thang le Pi Sui Ṭha Nawn Sung fapa Tluang Tin Thang an si lai. Zaangfah tein nu le pa nih hmai ah rak chuahpi dingah kan in sawm hna. Thlacam a dih tikah certificate te peknak a si lai i Pastor Tluang Thang nih vun kan pek piak te lai. Hi khan ka vun chanh te lai. Pathian biathiang kan rel ta lai. Luka ngan pahnih a hme 21 in 23 tiang ka rel lai. 22 tiang si lai. Cu hnu zarhkhat ah ngakchia cu cuarpar tan a phak tikah khan a min ah Jesuh an sak. Cu min cu a nu nih a pawi hlan i vancungmi nih a rak sak cangmi kha a si. Moses nawlbia nih nan tuah lai tiah a timi i thianh caan kha Josef le Mary caah a hung phan. Cucaah annih nih ngakchia cu Bawipa hmai i chanh awkah Jerusalem khua ah khan an kalpi. Dawtmi nulepa unau hna, Pathian nih fanu fapa rosung a kan pekmi hi kan thluachuah lakah a sunglawi bikmi Pathian thluachuahnak, Pathian ro an si ti hi Baibal nih a kan cawnpiakmi an si. Nihin zongah fapa tete pahnih muihmai kan hun hmuh tikah hin Bawipa thluachuah, Bawipa ro an si. Martin Luther nih a rak chim balmi cu Khrihfabu chung in dah ti lo ahcun khamhnak a um lo tiah a ti. Khrihfabu leng ah khamhnak a um lo tiah a ti. There is no salvation outside the church tiah a rak ti. A chim duhmi cu Pathian biaknak hmun i fale chuahpi lo ahcun khamhnak an co kho lo tinak khi a si. Zeitluk in dah kan fale an chuah ka tein Bawipa sinah chanh le Bawipa sinah Bawipa biaknak ah chuahpi a biapitnak kha a kan cawnpiakmi cu a si ko. Nihin zongah hin kan fale Bawipa hmai ah kan chuahpi hna, Bawipa sinah kan chanh tik hna ah hin Bawipa nih thluachuah pe hram ko hna sehlaw an nun chung vialte Bawipa dawtnak chungah Bawipa velngeihnak tangah a nung i a ṭhang khomi an si khawh nakhnga Khrihfabu nih thla campiak cio hna usih tiah kan sawm hna. Thla kan cam lai. Maw a lianngan bik cem kan biakmi kan Bawipa, nihin ah hin nangmah bia kho dingin na fale kan nun na kan zuah rih i caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Nihin ah hin kan Khrihfabu chungah fapa rosung pahnih na kan pekmi hna Pu Van Ṭha Hmun le Pi Siang Tin Ṭial fapa Moses Ram Ṭha Hmun le Pu Mang Hu Thang le Pi Sui Ṭha Nawn Sung fapa Tluang Tin Thang cu nangmah hmai ah kan rak chuahpi hna i nangmah nih an nunnak him tein na kan zohkhenh piak nakhnga ding caah nangmah kut ah kan in chanh. Bawipa, hi kan fale pahnih an nu le pa chung i a semtertu hna nangmah na si i hi vawlei ceunak ah hun chuahpitu hna zong nangmah na si. Nunnak na pek hna, damnak na pek hna, kutke muisam pumrua tling tein na ser hna i nihin zongah a voikhatnak na biakinn thiang chungah nulepa nih an rak phanhpi hna tikah hin maw Pathian nangmah velngeihnak thawngin a si ti kan hngalh i kan i lawm tuk. Atu hnu in an nunnak vialte zong hi nangmah kut chung i kan chiah tikah nangmah nih na zohkhenh hna tikah hin an him lai i thluachuah an hmu lai ti hi ruahchannak nganpi kan ngei. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong a chuahka tein a nu le pa nih biakinn thiang chungah nangmah na hmaika ah an rak chan ti kha kan hmu. Cu bantukin atu ah hin hringtu nu le pa nih si hna seh, Khrihfabu nih si u si, nangmah na hmaika kan rak chuahpi hna i nangmah sinah kan chanh hna tikah nangmah nih thluachuah kan pekpiak hna law nangmah nih an nunnak hi kilveng hna law zohkhenh ko hna tiah kan in nawl. An nun chung nangmah sunpar lingannak a langhtertu le nangmah dawtnak a hngal i nangmah khamhnak chungah him tein a ummi fapa le si ko hna seh. Nangmah lung a lawmhtertu, nu le pa lung a lawmhtertu le miphun le Khrihfabu hmai a hngaltertu fapa ah cang ko hna seh. Zawtfahnak ṭhalo, thihlohnak, harsatnak le sualpang an ton sual lo nakhnga him tein nitin in zohkhenh hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Nu le pa hna zong nangmah nih thluachuah pe hna law ṭha tein an zohkhenh khawh hna nakhnga an cawmken khawh hna nakhnga ding caah nangmah na lam ding i an hruai khawh hna nakhnga ding caah an herhmi thlarau thluachuah lei thluachuah phuntling run pe ko hna. Khrihfabu zong nih hi kan fale tete hi ṭha tein nangmah na lei ah kan ṭhithruai khawh hna nakhnga ding ca zongah Khrihfabu zong nangmah nih ṭuanvo kan ngeih zia zong hi kan hngalhter law thluachuah kan pe law kan bawm hram ko kan hmang hram ko ti zong in kan nunnak nangmah kut chungah kan in ap. Zeizong vialte nangmah sin kan hmuhmi thluachuahnak cungah hin kan lawm tuk hringhran ko ti buin a kan khamh Bawi Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Atu cu certificate pek nak a si lai. Moses ram. Tluang Tin Thang. Tampi kan i lawm. Atu ka sak dingmi hi Bawipa nih ka pekmi hla chungin ka hla pakhat si. A bia hi Salm pakhatnak chungah ka rak lakmi si. A hla min ah Salm pakhatnak ti si lai. Miṭhalo na khuakhan na aa tel lo i misual mi hna lam zong kha a zul lo i Pathian nih sawmmi na sin zongah a ṭhu lomi cu thluachuahmi an si. Mi hi tiva kam ah kho i a caan hmaan te na thei a tlai. A hna a uai bal lomi bantuk an si. An tuahmi thil kip ah khuaawng an tong lai. Thiang tein Baibal thiang nih a ti. Miṭhalo hna cu hi bantuk an si fawn lo. Thli nih a chawihmi favai bantuk an si. Miṭhalo mi cu Bawipa nih sual a phawt hna lai. Thiang tein Baibal nih a chim. Himi hi tiva kam ah kho i a caan hmaan te na thei a tlai. An hna a uai bal lomi bantuk an si. tuahmi thil kip ah khua-awng an tong lai. Thiang tein Baibal thiang nih a chim. Miṭhalo na khuakhan na a aa tel lo i misual mi na lam zong kha a zul lo i Pathian nih sawmi na sin zongah a ṭhu lomi cu thluachuahmi an si. Miṭhalo hna cu Bawipa nih sual a phawt hna lai. Fiang tein Baibal nih a ti. Himi hi tiva kam ah kho i a caan hmaan te thei a tlai. Na we ve lo mi bantuk an si. An tuahmi thil kip ah khua-awng an tong lai. Thiang tein Baibal thiang nih a chim. Bawipa nih sipang na cotu seh. Hlathiang kan sakpiaktu mino tumbik cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tuchan kan fale mino tampi hna zong an caan ṭhaṭha kha pamter loin mah le thiamnak Pathian sunparnak ca hin caan kha tampi pe law cu bantukin hlaphuah le hlasak le music lei ah mino pawl caah caan tampi Bawipa nih aan pek ko hna i Pathian ram kauhnak le kan biak biakinn chung ah khan lunglawmhnak nuamhnak lamtlin khawhnak kha Pathian nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh. Tu zapi thlacamnak a kan hruaitu dingah Baibal ca pakhat a vun rel hmasat ka duh. Keimah cu Bawipa ka si, Pathian dang an um lo. Nang nih cun na ka hngal lo nain na herhmi thazaang kha kan pek lai. Vawleicung mi vialte nih nichuahlei in nitlak tiang keimah cu Bawipa ka si i Pathian dang an um lo kha an hngalh nakhnga hi bantukin ka tuah cu a si. Keimah nih ceunak zong ka ser i muihnak zong ka ser, thluachuahnak zong ka tlunter i vanchiatnak zong ka tlunter. Bawipa nih hi thil vialte hi ka tuah dih hna. Teinak cu van in ruahsur in ka surter lai i vawlei nih a rak in i donh lai i cun luatnak le dinnak cu vawlei ah cun an par lai. Bawipa nih mah hi cu ka umter lai, a ti. Thlacam hna u sih. Zeizong vialte a ser i sermi thil vialte cung zongah nawl ngeihnak a um i vawleicung dawhter le ṭhattertu dingah chiatnak in siseh, ṭhatnak in siseh, lunglawmhnak in siseh, ngaihchiatnak in siseh, kan caah ṭha bik in lam a kan hmuhsaktu Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Hika hmun in Bawipa na sinah hin thangṭhatnak kan in pek. Bawipa, nangmah cu bochan awk tlak Pathian a si. Bawipa, nangmah cu Bawipa Pathian kan dawtmi le kan Bawipa kan i bochanmi na si bantukin Bawipa nangmah cu ṭih a nung bikmi Pathian na si. Vawleicung Bawipa kan ṭih awk thil tampi a um i cu kan ṭih tuk ruangah Bawipa Pathian ka pa ṭihnak zongin ka pa zawtfah thih lonak tiang Bawipa mi tampi nih kan ton lio ah Bawipa kan ṭih awk bikmi hi Bawipa nangmah na si timi zong hi Bawipa a thar in rak kan hngalhter hram ko. Bawipa nangmah ṭihzah bu tein kan nun khawh nakhnga le Bawipa nangmah ṭihzahnak in na rian kan ṭuan khawh nakhnga kan nun khawh nakhnga Thiang Thlarau in hika kan Khrihfabu zumtu pumpak cio hi lam kan hruai ko sawh. Maw Bawipa Pathian mi tampi nih ka Pa Pathian thluachuahnak kan kawl. Hi kan kawlmi thluachuahnak hi Bawipa nangmah ṭihzahnak cungin a ra i Bawipa nangmah ṭihzahnak a ngei lomi cungah Bawipa kan duh lomi vanchiatnak le harnak zong hi kan tong i hi chung zong in Bawipa nangmah aa tlaih ṭhanmi cu mithmai ṭha na kan pek ṭhan i Bawipa Pathian thluachuah vanni thar he Bawipa lawmhnak a kan tlinter ṭhantu Bawipa nangmah na si. Maw Pathian na sining hi kan hngal kho cawk lo. Bawipa kan theih khawhmi um lo sihmanhsehlaw Bawipa Pathian Bawipa Jesuh Khrih thawngin nangmah zumh khawhnak hnga ding caah nawlbia a kan cawnpiakmi vialte zumhnak le zulhnak in Bawipa nangmah lungton khawh a si timi hi kan theih ṭhan caah kan i lawm. Bawipa Pathian misual kan si na duhnak kan tlam Bawipa tlamtling in kan in zul kho lo. Bawipa Pathian an hinah kan Khrihfabu vialte nih Bawipa zumh awk tlukin kan in zumh khawh lomi Bawipa si awk tlukin kan si khawh lomi vialte caah Bawipa a hmasa bik ah ngaihthiam kaan hal. Bawipa an zumh awk tlak, ṭih awk tlak, rian ṭuan awk tlak Pathian na si zia hi Bawipa nihin ni ah pakhat cio kan sinah Bawipa rak i phuang hram ko law. Cuticun Bawipa nangmah hi nikhat nu nikhat, zarkhat nu zarkhat kan thinlung, kan thazaang, kan fimnak dihlak in Bawipa nangmah kan in dawt khawh nakhnga, kan in zulh khawh nakhnga Bawipa khamhnak na kan pekmi hi Bawipa Bawipa Pathian a fawi tukin man fawi tukin kan ruah sual nak hnga lo. Bawipa khamhnak kan pekmi hi Bawipa a sunglawi le man a sungmi ro nganpi a comi bantukin Bawipa kan sunhsak i cuticun Bawipa kan nun khawhnak hnga a hme bik in a ngan bik tiang hi Bawipa lam kan hruai ko. Maw Pathian a bik in Laimi kan si. Bawipa Laitlang ah Bawipa Kawlram Bawipa ram ṭhangcho lomi ah a rak nungmi kan si nain Bawipa nihin ni caan ah hika kan phak lawng si loin hi bantukin thlarau lei zongin Bawipa him te le lunglawm tein ka pa nangmah thangṭhat kho dingin biakinn nganpi na kan pek i hi bantukin ka pa zalong tein kan in thangṭhat khawhmi hi kan i lawm tuk hringhran. Bawipa hi na thluachuahnak le na kan khamhnak hi Bawipa Pathian a hram thok lawng a si. Bawipa hi nakin ka pa Pathian kan biakinn kan zumhnak chungah hin kan zumhnak a ṭhan khawh chinchin nak hnga ding caah Thiang Thlarau in lam kan hruai rih law Bawipa Pathian hi kan Khrihfabu i Bawipa Pathian a rak aa pummi le aa dormi menmen si loin maw Pathian hi kan biakinn in Bawipa nangmah Bawipa Pathian na ceunak hi kan langh khawhter chinchin nak hnga ding caah maw Bawipa Pathian kan pastor te hna thawk in kan Khrihfa upa hna Bawipa Pathian ka pa kan department i aw ṭuanvo ngeitu vialte hna aw Bawipa zumtu pakhat cio hna kan sinah Bawipa nangmah nih run i phuang law cuticun na ram kauhnak caah kanmah le kan si khawh tawk in Pathian nangmah duhning in a nung khomi kan si khawh nakhnga ding caah zongah Bawipa thla kan cam. Maw Bawipa Pathian ka Pa minung nih kan herhbaumi a tam tuk Bawipa a tam tuk hringhran i maw Bawipa sihmanhsehlaw kan herh bikmi cu Bawipa nangmah theih hi a si. Nikhat nu nikhat nangmah zumhfehnak Bawi i kan kal chinchin hi si. Bawipa Pathian kan ṭih awk hi Bawipa kan pawngah a tampi ko. Bawipa Pathian ruah loin ka pa zawtnak fahnak Bawipa a tongmi hna zong tampi an um ka pa atu zongah. Bawipa kan dawtmi kan hawile hna hi Bawipa an duh na lo cingin Bawipa takpum dam lonak maw thinlung zawtnak an ngeih ruangah maw Bawipa khuaruahhar vansang au in ummi hna tampi an um lai. Bawipa Pathian hihi kan dam lo tik zongah bochan awk a tlakmi Pathian na si. Bawipa kan taksa dam lonak zong hi a damter khotu, thil a ritmi zong hi a zanter khotu Pathian na si bangin ka pa hi ka mun in an ca thla kan cam. Bawipa Pathian taksa damnak run pe ko, thinlung hnangam daihnak run pe na law Bawipa hmailei ah Pathian ralṭha tein nun khawhnak hnga ding caah na thlarau ṭhawnnak he Bawipa run thawm rih ko hna. Maw Bawipa Pathian kan ram ca zongah thla kan cam. Bawipa hi bantukin ka pa kan ram nuam chungah kan um tikah ka pa kan i lawm hringhran ko. Bawipa pumpacawmnak zong thadam tein ka pa na kan pek kan i lawm tuk hringhran ko. Bawipa cucaah kan hruaitu kan cozah hna le upa le hna zong hi Bawipa Pathian ka pa na sinah hin ka kan in ap Bawipa kan ap ko kan tuahpiak khawhmi zeihmanh um lo. Bawipa Pathian kan nunnak kan rianṭuannak cio ah ding le fel tein ram le miphun hna caah Bawipa Pathian a nung khomi kan si khawh nakhnga le Bawipa hi kan uktu hruaitu pawl hna zong hi Bawipa Pathian nangmah Thiang Thlarau in fim run chim law Bawipa a chia le a ṭha ṭih awk le aw Bawipa Pathian zah awk thil hna zong hi Pathian an i fian i cuticun nangmah lam biatak a zul khomi an si khawh nakhnga thla kan cam. Leicen ka pa kan Kawlram ca hin toidornak in thla kan cam. Bawipa hi kan Kawlram cu na kan dawt tuk timi hi ka pa kan fiang. Zeihmanh kan theih lo lio caan mah hmanh ah Bawipa Kawl siangpahrang aw ruru hrang hrang an rak i uk lio caan hmanh ah Bawipa Jason khan na rak thla i aw Bawipa khamhnak ca ding ah hin Bawipa a lam na rak thok cangmi na si. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Atu ah Kawlram ah hin ka Pa Pathian nangmah pek na kan duh taktak mi khamnak le aw luatnak taktak hi Bawipa Pathian Khrihfabu chung lawng hmanh ah si loin Bawipa mipi nih hin zeidah a ding zeidah a ding lo timi hngalh khawhnak Bawipa Pathian na pek lawng si loin Bawipa nunnak pek zong in ka pa mino tete hna nih Bawipa Pathian ralṭhatnak he an nunning le an cawlcangh ni zoh tikah Bawipa nangmah Thiang Thlarau dah ti lo ahcun hi hi bantukin thil ṭihnung hi Bawipa Pathian ahohmanh nih minung sinak in an ngamh ding si lo. Sihmanhsehlaw nangmah thlarau ṭhawnnak um i kan Kawlram in na thlen cang lai ca zong ah kan i lawm tuk. Bawipa Pathian hi bantukin a karlak ah Bawipa mipi hna mino hna Bawipa Pathian zapi hna nih hin Bawipa Pathian fek te le Bawipa ralṭha te le a dongh tiang an kal khawh nakhnga Bawipa Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Thlarau ṭhawnnak Bawipa an cungah um sehlaw Bawipa zei bantuk hmanh nih khen kham kho loin Bawipa Pathian thiseng luang le Bawipa lung Bawipa har retheihnak tampi tuar in ka pa an kal cang bantukin Bawipa Pathian aw teinak an hmuh khawh hlan tiangin chuak lakin an kal khawh nak hnga ding caah Bawipa na thlarau ruah sur in Bawipa ruat nganpi bang na run surter law Bawipa Pathian ka pa thli bantukin Bawipa an sinah run hranter law cuticun Bawipa Pathian thazaang thar ngei hna seh law Bawipa Pathian ram dawtnak le miphun dawtnak le Bawipa Pathian ṭhatnak le Bawipa Pathian thil a ceu le Bawipa a mui timi hi fiannak hi Bawipa nangmah Thiang Thlarau hrim fimchimnak thawngin an hngalh i cuticun kan Kawlram hi a rauh hlan ah Bawipa Pathian cozah ṭhalo hna hruaitu mifim lo hna kut chungin an luat i Bawipa Pathian dinnak le felnak le ṭhatnak hi Bawipa ram rumnak le ngeihnak vial theipar vialte hna hi mipi nih hin ka Pa Pathian an co khawh i an teh co i Bawipa Pathian oh Bawipa zalonnak taktak Bawipa duhdim nunnak hi oh Bawipa America na ol ten an hmuh bantukin Kawlram zong nih an co khawh ding cang nak hnga ding caah toidornak he thla kan cam. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa hi tikcu san sunglawi na kan pekmi cungah hin Bawipa nangmah kan in thangṭhat khawh bantukin Bawipa kan dam lo caan zongah Bawipa Pathian harnak kan ton tik zongah Bawipa nangmah hi philh lo tein nangmah thangṭhat buin a nung khomi kan si khawh nakhnga ding caah Bawipa rak kan zaangfah hram ko. Thiang Thlarau kan kaltak hlah, zungzal in kan hruai. Bawipa kan i lawm tuk tiah chim buin Jesuh Khrih na min in thla kan cam ka Pa Pathian. Amen. Cucu kan zapi kan rak dir ṭhan hna lai i thangṭhatnak hla sak ṭi hna lai. A hmasa bik ah damnak thluachuah he lam kan hruai i nihin atu zanlei caan zongah amah thangṭhat kho dingin caan a kan sersiam piaktu kan Pathian a min thiang thangṭha si ko seh. Hi bantukin thawngṭha chim kho dingin caan ṭha ka hmu i Pathian nih damnak zong a ka pek caah ka lawm ti kha a hmasa bik ah cucu vun chim ka duh. Nihin thawngṭha kan chim dingmi hi biatlang ah na hi bantukin back to the Bible, Bible ah kir ti kha nihin ah ruah kan duhmi hna si. Hihi thla hnih hrawnghrang hlan deuh zongah hin ka lung ah a um ngaingai in a chuak ngaingai. Cucu zei nih dah a ka chuahter ti ahcun US hi a biapi ngaingaimi inn capital inn a vui zal 17 meeting tuahnak ah Reverend Emmanuel Cleaver nih thla a camnak chungin khua tampi a ka ruahter kan nun hi a zawt in a ka zawtter. Cu, cu chung cun hi bantuk nihin i thawngtha chim ding kai tinhmi tiang hi khi kan nun ah a um i cucaah nihin Baibal kai thimmi le ruah ding in ka ruahmi cu si. Hi Baibal kai thimmi kan vun rel hna lai. Timote pahnihnak dal li cang thum le cang li, Timote dal kuat hnihnak dal li cang thum le cang li. Cawnpiaknak a hmaanmi kha mi nih an ngaih duh lo i anmah duhnak tu kha an zulh i anmah theih duhmi chimtu ding ah cawnpiaktu an lak hna caan kha a phan lai. Biatak kha an kaltak lai i minung tuanbia tu kha ngaih an duh deuh lai. Biatak kha an kaltak lai i minung tuanbia, minung duhnak tu kha chim an duh lai. Mi zong nih ngaih an duh lai ti kha Paul nih Timote sin i a kuatmi hi nihin ah kanmah zong nih biatak tein ruat ve hna usih law ti ka duh ngaingai. Atu lio cu kan theih bantukin kan Kawlram ah tharum in ralkap nih uknak an lak i mipi vialte lungkuai, lungfah, mitthli, thisen in nihin ah an um lio te a si. Kawlram in a chuakmi Kawlram mi kan rak si bal ve tikah khuazei kan um zongah cucu kan thinlung ah hin philh awk a ṭha lo i kan nun zongah a kaltak kho lomi a si caah khuazei ummi vialte Kawlmi vialte Laimi lawng si lo Kawlram mi vialte thilrit ngaingai in lungrethei in tu ah hin kan um lio a si. Cucaah mipi nih duhlonak langhternak an tuah. USA ah Democratic nih ning le cang lo thil an tuah tikah capital inn kha doh in ningcang lo in cucu an tuah ve. An pal ma pal ve hlah. Democratic te ningcang lo an tuahmi kha Republic nih an va do ve hna kha an palh lo. Luan deuh in an tuah caah an palhnak um kho. Sihmanhsehlaw duhlonak langhter kha an rian pakhat si. Kawlram zong a ning le cang lo in ralkap nih uknak a lak tikah mipi nih duhlonak an langhter khan pal palhah phung si a ṭhami si. Luan tukin kan langhter belte ahcun thisen a tam tuk a chuak kho ve. Cu ve bantukin nihin zong ah hin keimah zong nih siseh, Khrihfabu nih siseh, zumtu zong nih siseh, kan biaknak kan Baibal he ai kalhmi hi kan doh awk a si. Kan doh ning belte kha luan deuh in ning le cang lo in kan doh awk a si lo. Sihmanhsehlaw kan zumhnak in a dik lomi cawnpiaknak, a dik lomi, a hman lomi kalnak kha kan doh ve awk a si ti kha kei ka dirpi ning, ka kalpi ning, cun ka pawm ning, ka zumh ning zong a si ve i cucun hin ah phuan ka duhmi si. Kum 17 hika ah hin Pathian rian ka ṭuan i ka ṭuan chungah thawngṭha chim vui tam nawn te ka tin ka chim. Nihin bantukin ve thawngṭha chim ding sau kai tuah ka thei bal lo vui khatnak si tlap nga bak te kai tuah. Cucaah cun sarem tein lungsau tein thinfual tein nan ka ngeih piak nak lai a hmasa bik ah kan nawl hna. Hihi kan chim lai tikah minung pumpak min ka char lai. Cun party kong zong ka char lai. Ka char tikah politics kan tuah hna si lo. Cun minung pumpak ka duh lo na hna zong ka si lo, ka duh tuk hna zong ka si lo. Kan chim duhmi chung i tahchunhnak a va si ah cun kan zumh ning, kan pom ning, kan kalpi ning si caah khan kha bantuk zong kha kan char lai tikah aho pawl nih kha a ruah zia kan i thiam lai. Nihin hi kan chim din leng zong ah kan ceih kho, ceih awk a si, ceih phu si, ceih tlak zong si ti ka ruah caah nihin hi kum 17 Pathian rian hika ka ṭuannak ah hin ka chim bal lo, chim kai tim ve mi a si. Thil zei paoh hi tuah tikah silole tinhmi chungah hin tahfung ngeih cio si. Cucu measurement an ti, tahnak fung a um cio. Tahchunhnak ah caan tahnak cu suimilam a si. Nihin kan i pumhnak zei caan ah dah kan i pumh lai ti kan tahnak cu a suimilam in si. Suimilam zanlei pakhat ah kan i pumh lai tiah tahfung caan kong ah tahfung a ngei. Kum zong ni le zarh le thla in a tlin hnuah kum khat tiah tah a si ve. Chim duhmi cu zeizong vialte thil ah hin tahfung a ngei. Baibal zong hi tahfung a ngei, tahnak a ngei. Baibal hi rak tah hna hlah sehlaw atu i kan ngeihmi Baibal hi a chuak hnga lo. A sau lo catoina kan chim ko lai. A tampi rak ṭialmi a si. Sihmanhsehlaw cu ṭialmi vialte chungin tahnak in an vun tah ve tikah hi Baibal hi Pathian bia si tiah an ti. Kan pawm i kan zum i nihin tiang kan kalpi kan i tlaihmi Baibal si. Baibal zong hi tahfung in tah hnu ah ngeihmi si. Naite ah Joe Biden atu i kan president nih Bible president tlinnak chung i ai lakmi Bible khi kan Bible a si lo. Amah a Bible a si. Kannih zumtu kan Bible cu a si lo ti cu nan hmuhmi a si. Nihin hi caan ai thleng i ka palh ka caan kai palh ruangah Biden nih a Bible zong cun Trump zong a Bible ti te kha hika langhter kai tim nain ka vun tlai deuh i pe ka vun tuah man ti lo. Joe Biden i president sinak chung i aa tlaihmi Bible kha kan Bible a si lo, amah Bible a si. Chim duhmi cu Bible kan timi zong hi kanmah nih kan i tlaihmi hi a tahtu nih ṭha te an tah i tahfung an tah i hihi a thiang tiah an ti caah Bible cu Pathian thawchuah hnawhmi a si ti kha Timothea Paul nih a ṭialmi kan hmuhmi a si. Tahchunhnak ah nihin ni ah hin minung tampi nih justice kan ti. Dinnak, dinnak ti kha din kan ti, dinnak kan ṭanh kan ti, Bible nih a ṭanh kan ti. Civil right le human right ti kha nihin ah kan cawng, kan chim. Sihmanhsehlaw justice dinnak kan timi le human right pumpak luatnak civil zapi i luatnak kan timi zong hi ning lo cang lo in Pathian dinnak a si lo, Pathian right a si lo i minung fimnak thiamnak cawnnak in right kan timi pawl hna hi a dik in ka hmu lo. Zeicah? Pathian nih dinnak justice a timi le kanmah nih nihin i a kal cuahmahmi liberal cawnpiaknak chung i justice cu Bible nih Pathian nih dinnak a timi cu si hrim lo. Human right kan timi nuhrin covo kan timi hi Bible he ta loin kanmah nih kan duh poah i kan chim kan rel kan cawnmi chung kha human right si lo. Pathian nih pumpak minung luatnak a kan peknak right in kan ta awk a si ti kha tahchunhnak ah ka vun langhter. Nihin kan vawlei nih a kalpi cuahmahmi ah hin kan Khrihfa zumhnak kong ralrin awk ngaingai a si tiah ka ruah. A hlei in kan umnak ram USA pi hmanh nih hin a kal cuahmahmi chungah kan Baibal a thiangmi kan timi he hin ai kalh in Supreme Court ah kalpimi thil tampi a um. Tanglei ah kan vun langhter lai. A sau lai caah a tawi khawh chungin ka vun i zuam lai. Ai pe tawn lomi kha kan chim duhmi te kan pe tawn khawh vun kan zuam piak u ti kha vun sawm kan duh hna. Pakhat in tahchunhnak ah a hlan ah USA ram cu Pathian min in tlakmi si an ti caah kan hnu le ka chim in God we trust. Pathian lawnglawng hi kan i bochan ti in an nun a um i vawlei cungah Pathian thawngṭha bia a karhter hmasatu cu USA ram an si. Laitlang zongah Pathian kan zum khawhnak cu hi USA mi hna thong hin nang le kei zong Pathian a zumtu kan si. Sihmanhsehlaw a vun kal a vun kal ve tikah culio chan i sianginn ah ka ah community inn ah Pathian bia an rak tarmi vialte kha lak thluahmah in Phongh thluahmah in bongh thluahmah in um nan hngalh. Zeicah liberal cawnpiaknak a um tikah hi community in sianginn khi Khrihfa mi an sianginn a si lo. Buddhist pa sianginn a si, Hindu pa sianginn a si. Biaknak a ngeimi vialte community inn si caah anmah Pathian bia lawng kha tar awk si lo ti cawnpiaknak a um ruangah cu vialte cu lak thluahmah in a umnak kong kha a si. Cucaah nihin ah hin kum thong hi le kum 16 i kan senior pastor Reverend Stephen Shekio nih a rak chim ciami zong chim ka duh i nihin ah hin pathum in kan Bible he ai hlat ngaingaimi USA tu a kalpimi chungah pathum in a chim ka duh i cucu kan thei ciami si ko. Kan theih ṭhan dingah le kan ruah ṭhan dingah ruah phu le ruah tlak le ruah awk zong si tiah ka ruah caah pathum in vun langhter ka duh i kha chungah a hmemi tete kan Bible zumhning Khrihfa kan zumhnak he ai kalmi thil tampi um lai nain a nganmi a tlangpi pathum in lak ka duh. A pakhatnak cu abortion, no hrawh nauthah kong. A pahnihnak same sex marriage kong, ci khat pawl hna ṭhitumnak kong. A pahnihnak ah atu i a hmasa i ka chimmi thlacamnak kha pathum hi vun chim ka duh. Abortion timi nothahnak hi 1973 ah Supreme Court USA nawlngeihnak a sang bikmi Supreme Court nih a fehter cangmi a si. Abortion no thah no hrawh ti hi a biafang ning ngaingai in Bible ahcun a lang lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a ser i a ser i a hngalhmi le a thiantermi an si ti cu Bible ah a chim. USA i research an tuah ning ah nau thahnak abortion kan timi hi 62 62 million an si an ti. Hi chungah 92 92% 92 cu fa an pawi an thami khi fa ka duh lo naute ka duh lo ti khi an si an ti. Pahnih 2% cu tlaihhrem ruangah maw neihniam tuk ṭa le far accident sual i naupawi ruangah maw asilole hringtu a nu fa a pawitu a nunnak ah ṭih a nun caah maw cucu thah a simi cu 2% lawng si an ti. Hi hman hi option 1 a ṭha tukmi cu a si lo ti kha research tuahtu nih an chimmi a si. Nauthah kong ah Baibal nih zeitindah a kan ti ti kha khi a rannak in ka vun kal lai i Genesis 1 26 27 ahcun atu cu minung kan ser cang hna lai, kanmah mu in keng lai i kanmah he kan i lo lai tiah Pathian nih ti. Cuticun Pathian nih minung cu amah mui lo in a ser, minu le mipa kha a ser hna. Salm 139 13 16 ah kan pum chung thil vialte hi nangmah sermi an si ti. Ngakchia note pum chungin ummi hi Salm nih nangmah sermi a si ti. Ka nu paw chung i a ka semtertu cu nangmah na si. Ka chuah hlan in na rak ka hmuh diam cang a ti. Naute nu paw chung a ummi a vun cuan le cangka ah Pathian nih a semter i a hngalhmi si ti kha Salm nih a ṭial i Jeremiah nih hitin a ti ṭhan. Jeremiah 1 4 5 ah cun Bawipa bia cu ka sinah a ra i paw chung i ka sir ka si, paw chung i kaan ser hlanah kaan hngalh cang i na chuah hlan ah kaan thianter cang a ti. Nu le nih an pawimi paw chungin ummi ngakchia te hi Pathian nih a semter i a hngalh i a thianter cangmi si ti kha kan hngalh awk a si. Cucaah minung a kan sertu cu Pathian a si. Nupa chung nu paw chung i a kan sertu a si. Paw chungah a kan hngalh cangmi le a kan thianter cangmi kan si ti kha Baibal i a kalpi ning a si. Nu paw chungah naute thlanga cung a rawkmi cu USA cozah nih minung tling ah an cohlan. Cucaah kan Khrihfabu chungah thlanga in nau a rawkmi sizung a rawkmi khi pastor te an kan oi ṭha te kan lak i ruak chiahnak in na kan chiah hna i minung tling bantuk tein thlan ah kan vui ve nak hna a si. Kum 17 pa nih tukum a naite January ni 28 kum 20 kum thong le kum 20 kum khat ah a chungkhar minung paruk a thah hna Indiana chungah paruk a thah hna an timi chungah unborn baby a chuak rih lomi pakhat kha rel chih a si. Chim duhmi cu nu paw chung i a chuak rih lomi ngakchia hi anmah cozah zong nih minung pakhat pa i a thahmi hna chungkhar paruk chungah rel chihmi a si ti kha vun langhter ka duh i a chuak rih lomi unborn ngakchia a chuak rih lomi naute khi minung thahnak cazin ah an rel chih an langhter chih. Cucaah nu paw chung i naute thah hi mi thah le lainawng a si ti kha Baibal nih a kan cawnpiak ni a chim ning a si. Moses nawlbia Exodus 20:13 lai nan nong lai lo ti um. Genesis 9:6 minung cu Pathian mui keng in sermi a si caah minung a thatmi cu a minung hawi nih an thah ve lai a ti. Exodus 1:16 ah Pharaoh nih sazama hna cu Hebrew mi hna nih fa an ngei tikah fapa a si ahcun nan thah hna lai, fanu an si ahcun nan nun hna lai an ti. Sihmanhsehlaw sazama hna nih fa an pawiter fa an hrinter tik hna ah pa an si zongah nu an zongah an nun hna Pathian an ṭih caah a ti ti um. Pathian ṭih hna hlah sehlaw Pharaoh nih pa popo thah ding i nawl a chuah bantuk khan an tha ko hna lai. Sihmanhsehlaw sama hna nih Pathian an ṭih ruangah pa zong kha an thah hna lo ti si. A sullam cu paw chung i nau thah hi Pathian zeirel lo a si. Pathian bia hnawn a si ti kha a langhtermi a si. Exodus 21, 22 i vuak i i velhnak hmun ah fapawi nu pakhat khat kha pa pakhat khat nih a tuk i amah cu a thi lo nain a fa kha a rawk ahcun a tutu pa cu a tukmi a tukmi nu i a va nih ka liam seh a ti zat paoh in dantatnak a si lai. Dantatnak cu nunnak caah nunnak a si tiah Baibal nih a ti. Cucu cahlun Exodus chung ta a si. Naute chung i a chuak rih lomi tukvel sual khonden sual ruangah a thimi a nu cu thi lo a fate thi sual ahcun cucu biaceihtu nih a ceih lai. Nunnak cu nunnak ve si ti kha Baibal cahlun a si. Cucaah paw chung i naute thah hi nunnak lak a si caah nau thah naute thah hi lainawn a si ti kha vun langter ka duh. Saza vantum ka hngal lo, ka hngalh balmi si lo i USA ram ah ummi si i ca a ṭial lengmang. I amah nih ṭial leng cu Lai minta hmanh ah minta ka si. USA Bible sianginn minthang ah sianginn a kaimi ka si tiah a ṭialmi chungin amah a biate ka lakmi si. Hi savantum an timi nih hin Pu Trump cu a huat tuk i Pu Biden a dirkam tuknak ah a chimmi cu 62 million 62 million no an rak thahmi ruangah kannih refugee in USA ah kan um khawhnak a si tiah a ṭial. Amah i nau thah a ruah ve ning ahcun nau an thah ruangah USA ah nau that hna la sehlaw minung an tam tuk lai i refugee an la lai lo i nangmah le keimah zong kan phan kho lai lo. Nau thah hi a ṭha ko. Nau thah a um ruangah lainawn um ruangah nang le kei USA kan phan kho ti kha Savantum nih amah nih a ṭialmi te bak mi hi ka lakmi a si. Atu lio ah representative for Georgia 14th Congressional nu a min ah an min spell khi Mirang min pronounce cu har ngai Marjorie Taylor Greene an timi hi Georgia State in Congress ah an thim ve mi nu a si. Amah nih cun hitihin a ti. America ca i thil ṭha tuahnak paoh ahcun ka si khawh chungin kaa zuam lai i kaan bawmh hna lai. Na belte in abortion no thah hi no thah hi cu Khrihfa zumtu ka si bantukin ka doh peng ko lai tiah cun cun a ti. Atu ah hin a ṭuan liomi ABC News nih Vice President Vice President hlun Pence nih abortion nauthah a duh lo. Nain Kamal, Kamala Harris le Vice President Joe Biden nih an thohkhan an duh. Hrin an si lai te tiang hmanh ah thah khi atu i Vice President le President hin cun a chuah lai te hmanh ah khin thah hi an duh ko ti kha ABC News nih hin a tial. I mirang cu up to moment of birth an chuah lai te tiang hmanh ah thah hi an duh ko ti kha an tial. Cucaah Khrihfa mi nih Supreme Court ah fehter ciami si ko hmanh selaw kannih pumpak kan zumhnak ah kan chungkhar in kan Khrihfabu cun nauthah abortion cu kan doh awk a si ko. Kan cohlan lo awk hrimhrim a si ko ti kha vun langter pakhatnak ka duh. A pahnihnak ah same sex marriage kong hi zong hi Supreme Court ah an fehter ve cangmi a si. Minung nih thil pakhat tuah lai poah ah tinhmi ngeih hi a phung si. Thil ṭha zong a si tiah keimah nih cun ka ruah. Cu tinhmi nih thil ṭha chuahpi kho dingin tlamtling lakin i zuam i tuah hi minung phung a si. ICBC Pastor te nih nikum i tinhmi kan ngeihmi cu vawlei ceunak kan si ti kha kan Khrihfa thawngṭha kan chimnak zongah chim hna usih law kan Khrihfabu pi nunnak zong hin vawlei ceunak kan si ti hi si kal seh ti kan duh. Sihmanhsehlaw ka ruah hiti ka ruahmi cu kan tlin lo ka ti. Zei ruangah cun COVID ruangah kan duh ning in kan duh tluk in kan chim kho lo. Pum zong cu um lo tikah kan tlin lo. Sihmanhsehlaw kan tlinmi pakhat cu tinhmi kan ngei, rian kan i khinh, rian ṭuan dingah a toinak kal lai. A pahnihnak ah Pu Obama nih president ai cu lai ah a tarmi cu the change we need a ti. Asilole we need change, thlen kan herh ko ti kha amah i president si i si president dirhmun ah a dir ahcun cucu kalpi ai timhmi a si. Thil ṭha si ai tinhmi cu thlen ti kha amah i a kalpimi a si. Pu Obama hi biachim horel a thiam, a dirhmun a fek, thil ṭha tampi mipi caah a tuah ve. Nain, ka ti, nain same sex marriage ci khat pawl hna ṭhitumnak amah a kut amah a ṭuan chungah Supreme Court ah a fehtermi an fehtermi si amah a kut i cucaah a ṭuanmi tampi kan caah thil ṭha a um. Sihmanhsehlaw Khrihfami kan caah a pawi taktakmi Baibal he aa kalh ngaingaimi thil pakhat a thlen, change a timi thlennak a rak tuahmi, a rak uar vemi a thlenmi cu ci khat pawl ṭhitumnak a fehter, a fek peng lai. Amah nih a thah hna ka ti lo. Sihmanhsehlaw Obama, Pu Obama a ṭuan chungah sualnak ngei lomi minung zeizat dah an hngawng ISIS nih an tan hna, an thah hna ti cu kan chim lai lo. Zapi nih kan hngalh ciomi a si. Amah i a ṭuan caan chungah ISIS nih minung sualnak ngei lo tamlak te hngawng an tan hna ti kha ahohmanh nih kan hngalhmi a si. Pu Trump zong nih presidential candidate president ai cu lai ah ai tinmi a aupi vemi cu Make America Great Again tiin aupi ve. America rampi hi kan ṭhanter lai, kan liannganter lai ti kha aupi ve. A palh an palh hlah. tinhmi Obama bantukin tinhmi ngei a sual lo ai tinhmi si ve. Pu Trump hi biachim horel cu duh a nung lo ngaingai. Midang tampi thinhung lakin ram dang zong thinhung lakin a tuahtu si. Nain thil ṭha tampi a tuah khawh. Phundang in kan chim rih ahcun thil ṭha tampi a tuah ngamtu pa a si, roling pa si ti khawh si. Zeicahtiah roling pa ka ti tiah cun Israel ram a dirkamtu cu USA si, Pathian ram kan ti. A dirkamtu hi USA si nihin tiang a nung. Sihmanhsehlaw Jerusalem capital dingah an duh tuk cio nain president vialte nih a tuah ngammi, a tuah khomi an um lo. Sihmanhsehlaw a tuah ngam ani cu ralṭha roling in thil a tuah. Thil tampi a tuahmi um lai, sihmanhsehlaw a tampi dang cu ka chim lai lo. Tinhmi a biapi tluk tluk tein tuah ṭuan zong hi biapi ve. Cu nak hmanh in a biapi chinchinmi cu a theipar khi a si. A pawi bikmi cu tinhmi le tuahmi nih mi harnak a pek sualmi tu khi har a har a ṭha lo. Kan pu Obama nih Khrihfami kan caah a hmun ding in ci khat pawl hna ṭhitumnak a kan tuahpiakmi a thlenmi hi kan caah cun Khrihfami caah cun a ṭha lo ngaimi a nuam lo ngaimi thil a si. Cucaah eh, cun uh, si Pu Obama lio ah cun hi tuah a rak si hi thongkhat le kum 20 le kum 15 June ni 20 ni ruk ah hi rak fehter Supreme Court ah cikhat pawl hna ṭhitumnak hi fehter a si lio ah kan senior pastor Reverend Dr. Stephen Hre Kyo nih thawngṭha a kan chim. Ama ka hal na chimmi hi ka lak lai maw ka ti la ko ka chimmi si tiah ti ca ka chim ka lakmi si. Reverend Dr. Stephen Hre Kyo nih a diary ah hitihin ka tial a ti. June ni 26 kum thong hil kum 15 cu America Pathian lam in a pial vurmar ni a si. Khrihfami vialte nih thilnak kan i hruk ni a si tiah a diary ah ka tial a ti. Ka chawn i mi he ka lak lai ti lak ko ka tial mi si ti. Ci khat pawl hna ṭhitumnak hi kan senior pastor nih Laimi lakah kan pa bik a simi nih a diary ah a ṭial i America rampi Pathian lam in an pial vurmar ni a si. Khrihfami vialte nih angki nak kan i hruk ni a si ti kha amah nih a ṭialmi a si. Hi a chuah kum thong hi le kum 15 hin IC a chuah le cangkan ICBC zong nih kan thin a phang i kan ṭi tuk caah hitihin bylaw pakhat kan chap. ICBC nih bylaw pakhat kan chapmi cu biakinn cu ṭhitumnak ah hman khawh a si lai. Nu pakhat le pa pakhat lawnglawng lethahnak tuah a si lai tiah a um bal lomi kha Pu Obama nih ci khat pawl hna ṭhitumnak Supreme Court ah a ṭuan cungah an fehter caah ICBC nih bylaw kan chapmi cu hi kan biakinn ah pa le pa ṭhitumnak an tuah sual lai, nu le nu ṭhitumnak an tuah sual lai ti kan phan caah bylaw kan chap i hi biakinn ah ṭhitumnak tuah khawh a si lai nain pa pakhat le nu pakhat lawng lawng in lethah ṭhitumnak tuah a si lai ti kha bylaw kan ngei. August ni 14 2015 ah Deacon Retreat cu cu cangka cun kan tuah hna. Cu ahcun kan senior pastor Reverend Dr. Stephen Shekyo le Reverend Dr. Hrang Hlei pastor si lo anmah hi cawnpiaktu ah sawm an si. Cu ahcun same-sex marriage timi ci khat pawl hna hi a duhmi kan duh le duh lonak kong vote kan thlak. Minung 19 kan si ma cu hmanthlak in ka tar lai ka timi pawl hna cu ve ah nihin cu ka suimilam ai thlen caah ka tar man lo. Minung 19 Deacon Retreat ICBC nih kum thong hi le kum 15 August ni 14 ah kan tuah hna i cu ah cu vo kan thlak i vo hnih nih ci khat pawl hna i um ko hna seh tiah a duhmi minung pahnih kan rak si minung 19 lakah aho kan si kan hngal lo. Baibal sianginn a cawng vemi pa pakhat nih a ka timi cu ci khat pawl hna ṭhitumnak hi nu hrin covo a si ve ko tiah a ka ti. A min cu ka chim lai lo. Laimi lakah kan pa ngaingai pakhat si. Ci khat pawl hna nu le nu pa le pa i um hi nu hrin covo a si tiah Baibal siang ni ṭha te a cawng i a ong ve mi miphun nih kan bochanmi pa nih cuticun a ka ti. Atu lio US Secretary of Transportation a ṭuan liomi an pronong ka palh sual cun mak cu rak ngai thiam la PET si phit kan ti le ma phite kan ti lai maw Batinci nih a vui hlei kuatnak atu ah hin an thim i a ṭuan liomi a si. Hi pa hi Harvard University ah sianginn kai i fimcawnnak ah fimthiamnak ah a sang taktakmi a si. Cu pa nih cu cu pa nih cun hitihin Congress meeting ah bia a chim i a vapa conglawmhnak kong a chim i Capitol innpi a chungah my husband tiah bia a chim. Pa a si. Harvard University ah fimthiamnak a sang taktak i a cawng vemi vawleicung sianginn vialte lakah a sang bik Harvard University ah a cawng vemi pa nih pa nih pa cu my husband ti kha Capitol innchung meeting ah a conglawmh. Hihi Cun cu lawng hmanh cu si lo nihin ah hin Baibal sianginn tiang ah pa nih pa kha my husband tiah tinak hmun ram ah atu hi kan um. Baibal sianginn kan timi hmanh nih saza te hna nih a kan cawnpiaktu nih kan Baibal kalh in my husband pa nih pa kha my husband timi sianginn tiang USA ah um kho cang. Hihi atu society ah a cang cuahmah mi, a cang lengmang mi ka chimmi a si. Lih si lo. Tha tein kai tuak ve i ka kawl ve i ka chimmi a si. Baibal nih zeitindah a hmuhning a si? Leviticus 18 22 pakul 33 ah nu he iti bantukin pa he na iti na iti lai lo. Mah cucu fihnung a si. Mipa nih mipa cu nu bantukin a ipi ahcun an pahnih in fihnung an tuah tiah an tuah thah an si lai. An thisen cu anmah cungah a tlung lai. Genesis 19 pakhat in 11 cungah a tawinak in keimah nih a ṭialmi ka lak i vancungmi pahnih kha Sodom khua an phan. Lot nih a inn ah tlun dingin a sawm hna, an duh lo. Nain a nawl chih lengmang hna caah cuka ah cun an riak. Lot nih rawl thaw ngai in a serpiak hna. Zan i hlan ah Sodom khuami pa nih Lot inn cu an kulh. Khuachung mipa vialte cu a tar he a no he an tling. Na inn i a riakmi pahnih hna kha hun chuahter hna law kan rak ihpi hna lai, an ti. Lot nih ka fanu le pahnih pa a hngal rih lomi ka rak chuah hna lai i annih tu nan duh paoh in nan rak tuah hna lai, tiah a ti hna. An duh lo caah Lot cu an en i inn innka kha innka kha baoh awkah an hei fuh. Inn chung le in mi pahnih nih Lot cu an, an hun hnuh i innka cu an khar. Cun cunglei i a ummi vialte kha an mit an cawtter hna i cucaah innka kha an hmu kho lo. Cucaah Sodom le Gomorrah khua cu Pathian nih a hrawh hna. Sodom le Gomorrah khua a rawhnak Pathian i chiat a ser i a hrawhnak a ruang cu Sodom mi pa vialte a tar he a no he an tling ti cu vialte nih vancungmi pahnih Lot inn i a tlungmi hna pa vancungmi pahnih kha sualpi an duh hna caah Pathian a thinhung i Sodom Gomorrah cu chiat a ser i a hrawh ti kha atu i Baibal nih a langhtermi si. Israel kan va tlawn lio ah Shorkai timi kanmah a kan hruaitu hi doctor PhD si nu si Taluk a si Israel ram ah kan ka lu kaa phum ko lai, a herh ahcun ka that ko hna seh tiah Judah mi sinah thawngṭha chim in a ummi nu si. Cun nih cun a kan timi cu reality hi hika hin reality um i hika hika hin tihin tlang um i hika hrawng ah hin Sodom Gomorrah khua a rak um la a rak um tiah archaeology pawl han nih an chim a ti. Ma cu Pathian nih chiat a seh a rawh hnu ah hin mah khin a rak lu a rak i luang i a rak i thawk ai thawk i reality kan timi hman awk a tlak lomi khi a si tiah a kan chim i a si le si lo cu ka hngal ve lo. Sihmanhsehlaw reality hi Sodom le Gomorrah chiatserhnak in ai thawkmi a si ti kha a kan chimh. Genesis pakhat 28 ah minung cu Pathian mui in a ser hna, mipa le minu kha ser hna, thluachuahnak a pek hna i tefa tampi in ngei u law nan tefa cu vawlei cung khuazakip ah khat hna seh. Cun annih nih vawlei cu uk hna seh, zohkhenh hna seh tiah sertu nih a ti ti. Ṭhitumnak hi Pathian nih nu pakhat le pa pakhat in a ser i thluachuahnak a pek i tefa tampi ngeih dingin a thluachuahmi hna an si. A tampi an ngei lai caah vawleipi hi an uk lai, an zohkhenh lai ti kha Pathian bia a si. Asia ci khat pawl hna same sex marriage kan timi khi nu le nu a ummi le pa le pa a ummi kha ta tefa an ngei kho lai maw? Fa an hring kho lai maw? Ti kha ruah a hau. Pathian bia an hnawn. Pathian bia zei an rel lo caah a si. Cucaah Pathian i fihnung tiah a ti. Sodom le Gomorrah chiarset le hrawh a sinak zong cu ci khat pawl hna kan sualpi hna lai tiah tinak ruang i hrawhmi ram a si. Cucaah atu i ci khat pawl hna ṭhitumnak zong hi Supreme Court nih a fehtermi si kan doh kho lai lo nain kanmah le kan chungkhar kan Khrihfabu nih cun hihi cu kan tuah lo dingah kan tuah lo dingah chim ka duhmi si. A naite ah sa Hrang Cung Pastor Hrang Cung nih a chim. Kan nau le nu kan nau le nupi ṭhi rih lomi hna fa ngei lo a ngei rih lomi hna an ca zong nu le pa nih thla cam piak u. Pa nih nu a ṭhit i nu nih pa a vat khawh nakhnga thla cam piak hna usih ti. Pa nih pa a ṭhit lo sual nakhnga nu nih nu a vat sual lo nakhnga nu le pa nih biatak te thla thlacam kan hau. Nanmah zong thlacam ve u. Nihin chun kan fale hi hika ram ah hin a pawi lo kan ti kho. Mino he bia kan ruah. Liberal pei na nan si hi tiah ka ti tikah a ti kan si lo. Zia nu le nu pa le pa i um cu zia nan nan lungtlin ṭung kanmah nih kan i um lo poah ahcun annih an ummi tham cu zeidah pawi. Cucu nihin kan mino lakah a um me si. Nu le pa u le nau vialte hna biatak tein ruat ruat hna usih. Na fapa nih nupi ka ṭhi ti selaw pa ṭhi selaw zeitindah na um lai? Na fapa nih ka nawlh lai. Na fapa nih nupi ka ṭhit lai ti selaw pa hei chuahpi selaw zeitindah na ruah lai? Na fanu nih va ke ngei ti selaw pa ngei lo nu ngei selaw pa ngei lo in nu kha ngei selaw zeitindah na ruah lai? Cucaah thuk deuh in nihin ca lawng si lo hmailei kar kan hlannak dingah thuk deuh pi in kan ruah lengmang awk a si ko ti kha vun chim ka duh. Thlacamnak kong atu i ka chimmi Reverend a si. A siangkainak zong Kansas City ah siangsangpi ah bachelor kai i master zong kai i Methodist ah ṭha tein pastor a ṭuanmi bochan awk tlak taktak si. Hi pa hi a sawsawh minung si lo, Reverend a si sawsawh khi si lo, minak chungah professional i a chuak hmasami santlai taktak khi si. Pastor dirhmun in Congress representative ah ai tel khomi mifim mithiam bochan tlak taktak pa a si. Hi nih hin kum thong hi kum 20 kum khat a vui 117 nak Congress meeting Capitol Innpi ah Reverend Emmanuel Cleaver nih meeting thawknak caah thla an camter. A donghnak lei ah a thlacamnak cu hitihin a ti. Amah i a cammi te, We ask it in the name of monotheistic God, Brahma, and God known by many names, by many different faiths. Amen and a woman tiah a thlacamnak a si. A cammi cu Lai holh cun hiti ti kannih nih kan zummi Pathian pakhat min in pakhat a pahnihnak ah Brahma Hindu an Pathian min in pahnih a pathumnak ah God known zumnak zumnak tampi nih an hngalhmi Pathian min Minung tampi nih hngalhmi Pathian min, lung Pathian, thingkung Pathian, zei bantuk Pathian, kha vialte Pathian min in na sinah thla ka cam a ti. A thlacam cu nan thei ko. Pathian pakhat in atu i kan zumhmi Pathian pakhat ah thla a cam lo. Thlacam a fialmi nih hin Reverend Emmanuel Gulliver thla cam a fial tikah hin cu vialte Hindu pathian kannih i kan zumhmi kan biakmi pathian Buddha pawl hna an biakmi lungluthing an biakmi pathian min in maw thla cam seh tiah a fial ti cu ka hngal lo. Sihmanhsehlaw a cam. A camnak a ruang cu amah nih cu Congress meeting chung in a ṭhumi 117 kha a ruah hna ning ah Hindu pa um lai, Muslim pa um lai, Pathian a biami zong an um lai caah cu vialte lungtlinnak ah liberal idea in thla a cam a si lai tiah keimah nih cun ka ruah. Amah i amah bantuk i a zumhmi Pathian kanmah kan zumhmi Pathian sin pakhat thlacam kha a dang nih an lungtling sual lai lo. Muslim pa lungtling lai lo caah Brahma a piak. Buddhist pa va um sual zongah cu pa cu a caah aa nuam sual lo tiah no, God known many names, many different faith tiah thla a va cam cu a si lai tiah ka zumh. Thlacamnak kongah Bawi Jesuh nih hitin a kan cawnpiak. Jesuh nih hmuh khawh lomi Pathian Father sinah khan va cam u tiah Matthai paruk a hme paruk ah a kan ti. Jesuh nih a zultu hna cu hitihin thla nan cam awk a si lai a ti hna. Vancung khua i ummi kan Pa, vancung khua i ummi kan Pa sinah, Pathian sinah thla nan cam lai ti kha Jesuh nih a cawnpiak hna i nihin zongah vancung khua um kan Pa, na min upatnak um ko seh tiah kan thlacamnak a si i nihin ni tiang hi kan tuah pengmi a si. Cu ni a phak tikah keimah cu zeihmanh nan ka hal ti lai nan ka hal ti lai lo. Biatak aan chim hna, ka Pa nih ka min in nan halmi paoh cu aan pek hna lai tiah Jesuh nih a ti. A min in a Pa sinah, Pa Pathian sinah thlacam kha Jesuh nih a kan cawnpiak ning. Jesuh nih nanmah hmanh nih nan fale kha thil ṭha pek nan hngalh hna ahcun vancung i ummi nan Pa Pathian chinchin nih cun a ti. Pathian sinah hal kha a kan cawnpiak. Lamkaltu chungah zumtu hmasa hna cu hmunkhat te ah Pathian sinah thla an cam. Zumtu hmasa hna lamkaltu vialte nih hin Pathian sinah thla an cam. Paul nih a phun hawi caah Pathian sinah thla kan campiak hna ti. Thla an cam ah Brahma sinah kan i zumtu hna nih an cam lo. Paul zong nih cam lo. Jesuh zong nih Brahma sinah cam u ti lo. Non God known by many different names zong a kan ti lo. A kan timi cu Pathian pakhat lawngah sinah hin thla cam ko u ti kha Jesuh nih a kan cawnpiak ning a si. Cucaah Khrihfabu nih Khrihfa mi nih cun Pathian sin lawnglawng ah thla kan cam awk a si. Thiam hngalh thiam hngalh hlei zong in kan cam awk si lo. Van le vawlei zeizong vialte sertu Pathian pakhat sin longlong ah thla kan cam awk a si ko. Nulepa u le nau hna, nihin kan vawlei a hlen USA hi Bible cawnpiaknak le he ai hlat chin thluahmah. Liberal cawnpiaknak a um chin lengmang. Cucaah Paul nih a thih lai ah a dawt tukmi Timote sinah hi hitihin a cahnak a si. Minung tampi cu an zumhnak an kaltak lai, an zumhnak an pialtak cang lai. Minung phung, minung ruahnak, minung fimnak chungah hin an kal an kal te lai ti kha a kan cawnpiak ning a si. Nihin kan fale fimnak a cawng liomi hna tam deuhpi nunnak ah Baibal bianak nakin minung fimnak tuanbia hna hi biapi deuh in a ruatmi an tam cang. Phundang cun liberal cawnpiaknak an thinlung ah hin a lut kho ngaingai cang. Khatlei cun an mawh ve hrimhrim lo. Upa zong nih Baibal kan rel lo ahcun liberal cawnpiaknak hi kan thleidang kho lai lo. For example, tahchunhnak ah liberal timi a sullam cu ruahnak a kau, ruahnak a kaumi ti si ko, a sual lo. Liberal a sullam cu ruahnak a kaumi open minded mirang nih dictionary nih a ti. Cucu a si awk a si lo tiah ka ruah. Pathian biatak chungah eh salo ah ve ka vun lanhtal sua i pakhat nih cun liberal cu ruahnak thar la a duhmi or hmailei huncho le thlen a duhmi pawl hna khi open to new ideas an ti. Cu cu liberal view si. Kan Khrihfabu kan i ṭhuainak kan i ṭhihruainak zongah ruahnak thar kan chuah lai. Ruahnak thar kan tuah lai ti hi kan kal cuahmah mi ah thil a ṭha cun cucu a hmaanmi si ko. Sihmanhsehlaw ruahnak thar, idea thar kan lakmi hi thil ṭha a si maw ti hi ruah awk ngai si. Kan fale hmailei ah an ṭhatnak dingah kan hlanpi hna lai timi nak nakin Pathian bia nih zeitin a chiah hna lai ti hi idea thar kan kal ah ṭha. Kan Khrihfabu pi ah zumnak lei ah zeitin dah thuk deuh in kar kan hlan khawh lai, thlarau ah zeitin dah kan khah khawh deuh lai timi tu ah hin thuk pin kan kal awk si. Thlennak te hna new ideas ruahnak thar lah duhnak thinlung hna hi thil ṭha a tampi a chuak ve ko nain buainak tampi a chuak ko ti hi Khrihfabu nih kan hngalh ding ah hin chim ka duhmi a si. Cu chung i atu i ka vun chimmi hmailei kan mino duhning in kan hruai hna lai timi hi ruahnak a kau tukmi liberal open minded cu a si ko cucu a si awk si lo Pathian biatak chungah an ṭhannak ding tu ah kan cawnpiak le kan hruai hna awk tu khi a si. Reverend ka chim ciami ka vun nolh ṭhan lai Reverend Emmanuel Cleven thlacam khi open new ideas a si liberal view open minded a si. A ruahnak a kaumi ruahnak thar a lami thlacam a si. Room chung i ummi vialte hna kha an lung tlinter ai zuam Pathian nak nakin an dihlak caah thlacam khi ai tinhmi a duhmi a si. Biaknak a ngeimi vialte cu mah le biakmi ngei ciomi kan si caah hmunkhat te ah Pathian thangṭhatṭi a ṭha ko ti hi liberal idea si. Muslim pa he Buddhist pa zong he Pathian thangṭhatṭi a ṭha. A ṭha tuk. Hiti ruah cun a ṭha tuk. Sihmanhsehlaw zumtu nih kha Buddhist pa pawl hna he Muslim pawl hna he hmunkhat ah Pathian kan va thangṭhat lai ti kha a si awk a si lo. Kanmah kan zumhnak chung tu ah an duh ahcun Pathian rak thangṭhat ve hna seh. An caah Pathian thawngṭha va chim kha a ṭha. An caah thla va campiak a ṭha. Anmah he hmunkhat te ah Pathian kan thangṭhat lai ti liberal idea ṭha mi si lo. Kanmah hika kan thangṭhatnak ah Hindu pa duh cu rak ra seh, welcome. Buddhist pa rak ra seh, welcome. Kan thangṭhatmi chungah Pathian rak thangṭhat ve kha cohlan awk a si. Kan biaknak aa khat ko, biaknak a ngei ve mi an si caah cu Buddhist pa, Hindu pa kha pastor pa nih leh ka thah ko hna lai ti kha liberal idea a si. Buddhist le Muslim pa kha a ruak zong ka va vui ko lai, ka phum ko lai ti khi liberal view si ko, open mind, new idea si. Zeitindah le ka thah hna lai? Ṭhitumnak cu Pathian nih upat u, ṭihzah u tiah a kan fial ṭung. Cucu Pathian bia a si. Cu ṭhitumnak cu zeitindah Buddhist pa cu le ka thah khawh lai keimah nih? Ka rel dingmi ka Bible le an zumhmi ai dang. Cucu open minded new ideas cu a si. Cucu liberal nih na cawnpiak cuahmah lio mi si. A tampi chim ding a tampi sihmanhsehlaw ka caan a sau lai ca ka chim lai lo. Khavia kan chimmi nih liberal cawnpiaknak, liberal hruainak hi zeidah si ti kha nitin kan nunnak cio ah kanmah tein a va tuak cio ko hna usih ti kha cu tu cu tahchunhnak ah ka vun langhter. Cucaah Khrihfa kan zumhnak hi cawnnak sang PhD, DHD a zei bantuk cawnnak sang in tah awk a si lo. Reverend Dr. Stephen Shekio nih hitihin a ti. PhD a cawn lio ah Paul atu i kan chimi Paul kong a kan cawnpiaktu cu a thiam taktak a ti. Paul zong hi naihniam tein um sel a lo a ti. Paul kong a hngalhnak hi khuaruahhar khi a si a ti. Cutluk cun a kan cawnpiak. Cutluk cun Paul kong cu a thiam nain nain zumtu a si lo ti. Thiamnak cawnnak nih hin zumnak a tah kho lo. Cu pa cu kan senior pastor PhD ah a cawnpiaktu Paul kong a chimtu si ko sihmanhsehlaw zum lotu si a thiam taktakmi a si. Cawnnak sang degree zumnak tah ding a si lo. Cawnnak PhD degree a sangmi zumnak na tah ahcun Catholic i Pope khi degree vialte lakah a sang bik an si. Pope zia Catholic a pe RC a pe kan um dih awk si ko cu. Cuti kan tah ahcun cuti degree sang in tah a si lo caah hi kan zumhnak hi reform hi a ṭha kan ti caah nihin ni tiang hika hin kan umnak si. Zumhnak hi Khrihfa kan zumhnak hi minung fimnak thluak tuaktannak zong in tahphung a si lo. Cucaah Khrihfa kan zumhnak cu Baibal lawnglawng in tah ding a si. Degree le minung sining in tah ding a si lo. Pathian thawchuah hnawhmi kan Baibal thiang tu in tah zungzal awk a si. Anih cu cu bantuk university sianginn a sangmi ah a kai i cu bantuk seminary Bible sianginn ah a kai i a zumhnak a hman, a fek, a ṭhawng tiah tah awk a si lo. Diploma pate zong kha a zumhnak, Pathian a zumhnak ah a hmanmi a si kho, a fekmi zong in a dir kho. Cucaah degree sang in kan zumhnak kong ah Khrihfabu nih zumtu nih kan tah lo ding kha a biapi ngaingai ti kha vun langhter ka duh i cucaah atu i kan chimmi Pope pawl hna an va si zongah a dang atu i Reverend Emmanuel te hna zong an si zongah an cawnnak a sang ko, an thiam ko, pastor hmanh an ṭuan ko, sihmanhsehlaw an tuahmi kha ai dang. Cucaah kan nih zumtu Khrihfami zumtu hna nih cun nitin kan nunnak ah kan tuah dingmi ah hin Pathian bia Bible thiang kan timi ah hin ai kalh sual maw? Hi ning lo hin ka kal maw? Ka cawnpiak hna maw? Ka nung maw? Ti kha kan nun ah hin kan i tah ding zungzal ah cucun hin ah hin chim ka duhmi si. Kum lei sarih ka hei ka ṭuan i thawngṭha hi tluk sau in ka chim bal lo. Saupi ka ruat ve, ka tuak ve. Me cu chim hau ko. Ka chim ah ṭha ka ti. Hmailei chim lengmang ding zong ah ka ruat lo. A herh cu kan chim lai. Chim lengmang ding zong ah ka ruat mi si lo. Cucaah nihin cu sau nawn tein chim ve ko ning tiah hramthok zong kaan nawl hna i lungsau thinfual tein anan ke ngeih piak caah ka lawm. Nitin kan nunnak ah Khrihfabu nih kan zumhnak kong ah Baibal pin cu pial hna usih. Kan theih khawh mi chungah Baibal ah hin um peng hna usih ti kha a donghnak ah vun sawm kan duhmi hna si. Kan rel mi, kan phuan mi Pathian a lungtlinmi um ahcun pakhat cio kan caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pathian kan thangṭhatnak hi vial hin kan ngol te kan ngol rih hna lai. Zarkhat chung kan umkalnak ah Bawipa nih kan umpi sehlaw hmaizarh ah hi bantuk tein amah thangṭhat kho ṭhan kho dingin nunnak damnak caan ṭha zong kan pe ṭhan ko seh. Kan dihlak kan dir hna lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak in kan caan kan dongter hna lai. Kan Pa kan Pathian a dawtnak Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le nitin kan nunnak ah lam a kan hruai i fim a kan chim i nun a kan chim i a ṭha bikin nun a kan hmantertu a thiang thlarau hawikomhnak cu nihin Bawipa tlang thiang ah a ra i Bawipa thangṭhattu le hika rat khawh lo zong in hmundang ka dang umnak cio in online in Pathian a rak thangṭhattu kan dihlak cungah atu le zungzal dong loin hmun caam cin ko seh. Vawlei mit in an ka zoh i ka sining an ka hmuhsak. Nang cu na tling lo, mi chambau an ti. Mi lungtlinter kaa zuam tikah na beidongnak a tam chin. Zeicah.